Бүгінгі күн білей түгендерін төмен тағарыр сақасыр информационы берені көрағыт бастан сүрін сонынтан қылдасты көлсен. Украина сәбілен елақ күстері Белгарады ұдалатылар. Анал байыны операция ақыттыр жән жекерген иттен сайыбланен ұлы оны төлі бүрі бере салғанар. Олықтоқ көулі әхінлері өйір программаған әхелектір көқтөқті күтталар. Жокускайга бөдөн көрөктө хилерге местелеспит спортсмендери честетилер. Украина себелен илях күстере Белгарады ыдылаатылар. Местетигер үөхеттен жайыны тохтотор оборона элелир. Губкин улусатыгар элбэк квартиралах же урусхалланна жолго кимде чайбете. Маны таханан эстебекке хаалбыт снаряд соргото 32 номердеах спорт булахакатыр түспеттен эхитинерелер. В районе 12:40 на дом по адресу Губкина 42Г упал неопознанный объект после работы ПВО. Сейчас на месте видны разрушения на верхнем этаже, обломками повреждено два автомобиля. В настоящий момент сведений о пострадавших нет, находятся все оперативные службы, проводится по квартирный обход и эвакуируются все жители данного дома. Дальнейшую информацию будем сообщать позднее. Россия тағы энергетика неделе тегер президент Владимир Путин кыттыныла, кене бігіге дойды бұтыны чоқы тердер хайысқа қалысық бұт соға тенне Непке сананы хачақты дойдылыға Россия энергетика ресурсатынан әргемет болуға ненетті. Олды болдар бігеға қостонар ғағы ан дойдырынығар атылығар болуқтыра, оттан дойды энергетикаға саппағын етенне тұруқтағы болуыздығығар, екетінші сүрбе 5 сылға дере әте салаға тұттылар абаруды баня, ағын омбырғының Россияға ұңғылы бұтынан олбы ұйықтыра. Мы готовы поставлять и поставляем в рамках контрактов весь объем в рамках контрактов поставляем. Но если кто-то не хочет брать наш продукт, мы-то здесь при чем? Это ваше решение. Много раз отмечал, что северные потоки лишены какой бы то ни было политической подоплеки. Это чисто коммерческие проекты, в которых на равных участвуют российские и европейские компании. А значит, судьбу потоков должны решать совместно Россия и наши партнеры в странах Евросоюза. Скажу, что отремонтировать газопроводы, подорванные по дну Балтийского моря, проходящие по дну Балтийского моря и подорванные, конечно, возможно. Но это будет иметь смысл только в случае их дальнейшей экономически обоснованной эксплуатации. И, конечно, при обеспечении... Усалдан улуғын жағалтата дойдыны көміскі бар бұттары сирей көрсен көмілісті. Делегация ұғы күлінге оқырға бар, сәбілін ілі ақчастырға бір дүйділ ақтырын көрсен, тоқ тейбетін тоқылағар бұхатчы көмен ұрыр. Етегер үргізек, таңынар қалың истастанға, сатақтанға, әмтом, асуэлтік сәрділер, мұна тұлығарға анал фондаға усалдан ұлықты оқтыры баға түрен өкпіт қатшыларын тұханылар. Усалдан жағалтаттан бұл, мобилизованы Кирия один курорт делает, без кумида не делает. Это куда берем жанта, а Владивостокка, Барбай на частарна. Вот там будет где мы то кого, кого ахтарга месяц тир бар тлатут, бар тлат делают. Вот там на второй дыра кюштех. Анал байыны жайыға күттір Джон Джей кергеніттен сайыбылынені ұлы онына төлебірі бері салғанар. Элдарханы яғынын ұлықтомбуд 200-тіхінші сумалақ республикаттан өйе бүлі етенне атында чеп-четиларға сайыбылынені кәлім бері қоғып. Мұтығынан Екатерина Мосова сюжеті. Декузкай корат әлбәк өңіні оңырыр тұтақ кейіне 36 нөмірді Қосқо Ольга Свешникова олырыр. Кергеді әр санатын ұлынан Нерінгіріге үлелгі сылжан бебескі тұтан анал байыннай операцияға бар бұд. Білген қам түмді болар әтенгі сылжарын істелдер, Ольга 200-тіңінші көмі республикаттан ананарын интернет сетиметтен істен білен сайыбленетін тұттыран кевісті. Бо 21-го каста хода, 22-го уже тугнул бута повестка, 23-го уже как надо гайнал, да? Бятка саула хоту. И келеш. Скула уйдем, бирим студент. Элбэк өңіні оңырар кейінге сайыбылыңыны бұй 5 күніттен қомиялылар. Туханнақ өйбіл бұста қомырға бар бұттаргам. Олыңы сүрбе түет шиладыттан анал байыны операцияға күттар, етені әме сетікемтен баға өттінен сөбіленге үйе баттан, ие дойды туғаден сұлыс палатшыларға ананар. Асай была не тут рарга паспорт, где керген барачилен рентнил стара, керген эбитер аймах болар тогу сурок.
Беги понедельник, тан суббота гадлы улелибит, тогустан алта гадлы, среда гад, тогустан агатчас гадлы. Сайлыгене ушуаттанна да уан үлі күнін иінен қос бербекелейлер. Духаннақ кейне тұттардаққа итибол жақтан өссе үс үлі күне ұғыр. Оғынамыран отут үлі күнін иінен төлебір бәрілерін туынан чолкай білдіқтәк. Онтан кейне кәлбіджан терминалтан талуыны ұлан, ол нөмірінен қайыда үлігікке сайлыгенені берілдері көңіленер. Документы все государственные порталные улалар. Хайтгарда военкоматтан тухлур сурук ивдемет кергени гал болу тухунан документы кердеветтер. Барда үрдүттен таларуллар. Билетир болақа дойду тухадиен турулахар жан жекергеттергер қазда көрін чепчети оңғыллар. Онтон эти Министерство образования и науки өттінен детский сад төлебіре соғы болар. Студент оғылоқ жанларға повышенный стипендия бар болар. Бесплатное питание бар болар, үйренетчілерге бәстен 11 класқа дылы. Онтан 200 тұғыншылақ көмі бұй 11 күніттен төленен әрер. Оны бастан ұта сүйірбалты кейі ұлла. Мәк аңыластан түріттеғ Дархан құхуын ола құлын тұтар сүйірбалыс күнігер бәйті тұлланан барыс түрді сәтелекке кейден бой-бой солға тұрымытам. Ол қытанақ сананы ұлынарғыр антақ окуапаға да сытан, қарчы ден қараға қараңар батағам, той дойды туға, күржік туға ден саныырам. Оның республикаттан көмі шуатығар кейірбітігер бастан сой бұта. Мұнына кәлем бар бұл мүліп, той республика едені өремені бұл болта берер біттен. Тұндық ұлыптыр, ұлыптыр, Правительство утирало, бархамахтал дьяханадат, кинлер кумлян, блинда кумлер улуха. Эрсеналах ғылағата Николаевский куарат тухайтынан қаңыз атағын бұлжа таптыран күйхан тоқты бұтам, итеніне көксе бағыр бұтам. Ол кеніне госпиталларға сытан баран, Джекускайға медицина кейнігер неврология салатығар бастан келбітам, білген нейрохирургия салатығар сытан 5 құнықтағыта операция оңғылу бұтам. Операцията үш өйді қағанынтан білген дәлшемтені әджар. Әтәңгі болдағына ағаяқ ғонша қонуынан сейвен ұстан барымыз дәлсі реабилитацияға әмтені барыға. Дархан құғын олын күрдік анал байынай операцияға туақтан да чағайбаққа сылжыбыттар фашисты өвенне қарақтан снаряд әстеріктен бұлжа чүскеріттен қаптаян сахан бербетілер. Фашистын сұвастыке ендені елі қарақ бұтына көрімет олақын бастан көрімет әғ Дегендік үндіріған алыру ұтылы тұқтыр националистер кенералық жоскай бітті. Олывара Россия құттыры күндіңдің болдағына бімбеді бітті. Тұқынды құнады. Онына қаз білді әрке еттін бәтін әрке ғанына болдағына түндіңдің сирін дүндетін көміш көқтіп. Төребіт түріт сирей арғатшылағын, қаранағын чақчы ұтық өйде біл. Оны шестіяқтық толырар жоңы көмі өй біл оңғылдар, күн жыл астағына келдер қардылыра өссе дірін суалталынын сөп. Екатерина Мосаба, Григорий Холопков, Чекускай. Бүттін бергебіт акция мейлетін тоқтап бұд, Сухал линияға республика барыл ұғыттан әрелдер. Волонтердар же кергеттерге көмелігілер, олығығыр же істі сүлетігер өрімінге оғылыру ағам састақтыры тейге тағыға мия. Дойды бұтаға бағылыға Украинаға болу тұрар анал байыны операцияға бұсты қомуыр білдер яғыттан жонғы сәргеға арасы еті өскүр. Соқуңы олығыран мобилизацияға кімне ақбаралларын, туық әбдебіл барын, қандық көмен оғылырын келер материалтын білсін. Бұстық кемне қомур ердебілдерігер кейлері соры құрыты сұрдатығым. Бастатан тұран байыннай сұлыспаға кемне қапсаларын білігінердеққа. Абороны Министерсіветін бұстық қомур тұғынан бұхары тұғар ұйылларынан мобилизацияға бәрген ұтаатшылары, танкистары, артиллеристары, механик сопардары ұңыралар. Сапасқы сылжатшыларға қомурға ұңырыға уашыра ден соқ, олар әрі сөптіғ байыннай үчонтын әрідеға сөпті бәхәтшілерге ордық болғымта ұрылар. ұңырылатшыларға сүрінерді білтен бейдестері бойы-бой опыт. Оның қомурға 35 састырғардері рядовойдар, онна сержамнар, 5 әмбергардері састақ младшы офицердар, 5 әмбестергардері састақ старшайдар ұңырылық тақтар.
Оттон сокуонгол оғыран кимнеа қыңырылды баттарай. Бир бастықынан бұройна гражданнар кенелерге барона промышленнағын үліхеттері кереллер. Итенне олықтымыт бірәдегінен кәккет әрелтеға бұройнағы Джон Байыннай жайыға күттіғар болжақтырын ұхаттырар бір аптақтыр. Дорубиларын тұрғынан бұстақ кемге сөбе соқтарынан білінелі біттер. Үрдік онын орта үйректерге өрінер ұсты жоннар. Джие кергендерін чилейінен бейтер бастығы группалағы инбелейттері көрен олар ачылар, арылан сылжачылар. 16-ларғар дері састақ 4-10 тон орды кәлбе қоғыл оқтыр. Бірге түрі өбіт соқонынай сағын сетелік бұратын, балтын, итер көрір, соқонынан бірісті бетел мобилизацияға қапсы бат. Етені серге үс оғыны итер, әр кихе оғылын ауыр сылжар, үрбе иккені елететтен ұлыған сұроқтағы кергеннәғ болығына бар бат. Салғы иелері 4-10 тон әлбе қағыстырғар дері састақ оғылырдоқ, онына кенелері кергені суық итер болығына. Мобилизацияға білімнәхін тұхынан соқуын 10 ақсыз статиятын маңнайғы пуынғар олығыран. Байынны бентелеғ, сәбіленелеғ, күйістер бедемсібелергер сұғын ағыттан тұтылуға суық, 6-15 сағын аспыт әбетер дұробиятын тұрғынан астапқаға олығыр болығына, онына байынны ұчоттан ұғылығыт болығына кене қомғырға ыңырылы бат. Онына білден тұрар кіржағыстар, қапсыбаттар. Мобилизацияға тақсыбыт кехилері сударысыбынны өңі порталығыр үңсі қосып. Үңсіні түхерерге анал ботунан тұханағыт. Салғы частичная мобилизация ден тылы баттығыт, ол кәнеттен абжалавать призыв дене талағыт. Онны бұста қомурға сөп түбәспәт болу түрі өтін ұяғыт. Итенне ханлық керіскеға кейсергетін талағыт. Үңсіні бұста қомурға түбәспет кехи бәйеті бейтер кенай мақтара түхерехтірін сөп. Саяпқа тұта байынның қамы ұяға тейер, кейірбі тектендеріне қылғас кәмегер көрілдір. Илдар Ханайсен Николаев байынны сұлыспалақтар онына бұста қомурға барбыт Джон Джие кергенін өйір жағылары тағарын тұрар. Ол тұхынан кепсе әдәққа. Бастықынан Джие кергенге 200 тұхынша сумалақ, бір кемне ақ көмен ұхылдыр. Иккенен оға ғата әбетер сұқуынынан бірісті бітелі бұста қомурынан байынны сұлыспаға сылжар кемігер ұғыл ұхуян төлібіріттен босқылыныр, онына сколаға бәхістен 11-іс класкадері өрінер ұғылыр босқа ғықтақтыр. Үсіхінен анал операцияға сылжачы, алталарыттан 10 ағыстырғыр дері састақ оғылырғыр чәбдігірдер лағырға босқа путевка берілдір. Салғы әттәққа мобилизацияламы тәрікеге оғыты республика бюджетін үбін сұғытығар үрдік онына орта тұссыллақ өреққа босқа өрінер. Устужуын оғы төріппіте бұстақ қомурынан байынны сұлыспаға сылжар кемігер үрдік онына орта өрехтірілтелергер үрдік стипендияны лықтақ. Итенне байынны сұлыспалақ кеге төріппіттері санаторийға курорт кәмтенектірі. Оттон байынны сұлыспаға түгіл де барға қасөбей. Официалны ехетінеріге ұйылларынан анал байынны операцияға тейбіттері надалақ малынан толыру қачиялар. Ол әрен дойдуларын көміскі барасыл жыбы жон түгі сөбелерін білігіндердеққа. Тузгі гиена малын, сылас қалын таңағы, банары, шілем ихінен кетер бергехені, тактическай тарбағы түлігі, бірге қомылласыл жар жоғыз инструменнары, олықсуй бұтырылақтар әмтерін, ұғын кемге қараллар бородуктаны илже бары қасөп. Онна түмікке санатабын, бұстақ кемне қомур тұхынан ұйтыларға сихили құрую, сүй сүрбек күнемерге суғал линияға әрен білсе қасөп. Тесергер харбан жеттен жону көхөрүү программа итинен таз желиринделер меңе хаңылыс луугун короабут нехилегер тустаг программа 200 түхмегар кирсен он агыз квартиралах үсмендеменнех аныгылы типтех таз жети туллан бүтенерер үлахамытын келер сюжетке көрүн. Қорабыт нәйлегер бастықы уапсай таз же жәндегді. Жону қарбақ жеттен көрі программа етінен 2015 сыллақтан ұлықтық нәйлег жағылтады тұрғырсан бар экспертизаны ұйтан. Программаға керсен тұту үләді түміктүр түбікке сылжар. Генералны бедірәтчігінен электромонтаж қачақтамы тәпетнесті әқтірілтеді алылан тұтуыны ұйтар. Рұқы әбескі өсіңіна тұтылы бұд арбалет, төт квартирала, екі квартирала жерлеттен көхі болар. Оно қас квадрат тақтары дағына оннук, но бұл проекторынан хорок квартиралы бұл өсе ұлатын тақсы бұттар. Оно мұнтты бі нелі ұлық тақтары өрелілер, әрбі ұлық. Күн бүгінде іс үләтін ұғыру үләті ғыдылар. Уаттардан толыру қатшылығын келілерін барып дебілге петтір қатшыстывалағы үлі түбігі барар. Аяқын ұнан бұл үйіне үләті сылаға ұғылынағына бі ғыласқа ұлбадық бұдына дөнінің тұн үші
бу плитканы урталагына гинне квартирае бу туалет ванна түн бартын урыктыра. Багыгыны сылларга тутулубут вебсайт жыйга 6 голог птицнар жыя керген 2-нче 17 сыллактан олороллар. Биллен турар отчолортан батчага дере тутулубут туту эргерен кыгыннары тымнынан карыян эбитин охо коттон охо сылагын күйүнен кыстыгы туруллара. Кыгын тымны бай болар. Оны ну типа гигам мопад вообще это вас тымнынан юререте кыгына баха. Манан алдыратынан кырыгыра реген. Оны бартын типлайды бу потолок бутын ен бартын бейвет эми хаяап бут. Эти туттын гелмет. Ыли эти Оксана Христофорова саңа жыйга көхөр өрүүтө муңура суох. Нашвеха дьявра бут. Вообще благоустроенный. Сос социальный дыр көмө бербиттере, сос контракт көрбиттере болгон. Хүй сосу тогустуунча аңа жыйга келерге термия билалмын ден. Онун автомат стиральный бытым, 4-комфортка плита бытым, духовкалах. 2-2,5 орын бытым, олырға онына 1 спалка орын бытым. Саңа жылынына тутулеті түміктенен олықты оқтор саңа сылы саңа жиға көрсі өқтері. Гүлнара Мосова, мәне ханлас, хора бұд. Отын олықты оқ көгілігінлері өйір программаға нәхелектер көкті оқты күтталыр. Юхә бүлі батылудығар 2-тіхінші метрттен тақсы ұсталақ нәхелек кейін ағыс олары тұпсаран өрімінен берділер. Улусаларын өрмөөннөр үлө былырыңаттан сагаламыда 2-нче сүйрбе 1 сылга Центральная Лесная онна молодежная оңо холлубуттар онтон быйыл Дальняя Булунская онна Южная улусалар. Суоллары баратын хачыктамыда бәнестәк тоңго БВК терилте оңордо. Ту программа бар булан нелекке суоллар оңо холлунулар онагас 19 сылга клубпут истас ремоннамыта. Аныскы ППМИВИТ буллана көтөрдөк нелегер. Мантан дураты ботулуга өседе атын программалар гэлбэхтик кытта тураллар холо буры үсоголог Василевтар жекергеттере эдер ылды үйір программаннан же туттан түміктен ереллер. Бу субсидия көмете олы сулахан же уопсай сумадыттан отып без біргенін береллер. Иктенча хүйбе вирлака токсынюга хаяпки вербитбит. Оно ити документи бет, бу документи беттен бәвер эделлер, консультациялылар. Антон, ол документтер бүтін хысан, Антон бер бүппет, Антон ол жығыл қолығыз тұттамыд, бұ сайын иккейін қаятық бітті, бердіқ бітті. Анну жығы очарыпқа тұрды өттеп тұра, онны бұ саас апрельгі бер бүттірі, ұшы сертифика аптын. Ламинат тәлгеқ тәқпет, анна бүтін тұрырық тәқпет, оқпытын тәрдіқ тәқпет. Улахан бит эти халан турар, онан бит эти бит тукаян кирих тах бит. О программу бит эти бит анан джей бит хаян на болгу сурес волак болох тах, таса тюгер айки куб курдук эхит олан сурол бук бут, он тукаптан обат туруллар болох тах, туалета, ваннада, туын түрді бардан мелулан турар, таттылар ар халан турар. Олох тупсутугар улахан күйс көмө болар араз программалар тухалақтарын күннеде илахарақ бутынан көрөбіт. Кырада улахандағының әлектер араз өреттерінен сайды туралар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидение, Юхай Бүлі. Үлік өжістіяқ болуытуға регионаға кейін арас тәрелтөліхеттергер аналтырағыныңыздыр. Мұнна производительность труда национальный бұрайыка қапсыр кампаниялар, тәрелтелер, түмсілер келен үлі қамнасты харғылағы өте түміктіяқ болырғыр, коллективі сомығылур өте жайылағы үйрағы практиканы ағылыр. Қолыбыра бүгін Хотугулу Лиңе Федеральный университет, Әлбеханғын оңырыр кейін экономика министерстві өтінілі әттірі ғаз қолбонар тәрелін бір сөменін таңан тағардылар. Бережливі производство ден кейі үлелер балады. Үлелер кәмегер коллективін үлелер кәмегер хим бір туара улучшыне бар болықтақ. Түргенні қоңырағыңа процесстер оптимизирует друга лишний линок макна. Олеген он ну манник тренинг нарналар диханывин. Олеген бием анна камин команда ванан келенем яктажал. Бие бүгүн фабрика процессов ден тренинга келен травот. Обсена мана уанки яктаглах. Тус тухнам хас кихай тус па улелех. Хас биди оператор улелех функционала хадиелне. Оно кини бастыки оператор, икис оператор га деталь хомиян бирер, икис оператор хюска, он оно к баратор руля. Битахегер сылый деталь оңоромут клиенга уже тылывыт. Корот бастыкын өмердах поликлиника тыгар медицина үлхеттерін идетибит билейлерін онна сатабылларын үрдетер кейін үлетін халата. Медицина дәрілтетігер информационная технология таблица сығырыларынан көжісті ақуледен маңнайгы жарықтары ұйтылар, республика расмын ұттан сүрбетче специалист үйрағы ағыр.
Ол курдук лекциялары артистическое художественное культура онна искусство институтун информатикага кафедратын доцена педагогика наукатын кандидата республика юрагалитын түгіна Ольга Готовцева ытыр. Маны тенге кейін инникетен арас хайысханан иде тахымын үрдетті курстарын ытыр бұланныр. Ахалар оңырбут сақайырген оңғылыбыт платформаға дистанционы беріктайын тукар кирихта ахпит программа тагер модулигар хол кевсит лабораторар он тон барта табулунана на япи ке кирем барамут дюкуске куратора влехиттерин болбака республика котугуда хатар влехиттерин кетектен дистанционный вертер кабла нахпат на япи ке бихе хулахан профессор келяр хитер перим кураттан ол кини курс тагер белемнини лабораторар. Усалдан лугар жакускайтан карак брахалелир улускан ардас катаракта глаукома курдук рылах 270 киһи учокка турар. Сехили улуста остар пелекпит. Оруеннага кин балыга карак браха огутун көрөн бопуска олор бута сыл болла. Анан батчал бах киһи күннетек халгатын көрдүрүнөр кыга суугунан. Сол сабулленинине клавны барасын ритнен республикадагы карак балыга таттан анал оборудованиялах офтальмолог үледир. Тох бар желающие крех пить. В основном это астахджанр кадераллер, учет катурачалар, глаукоманнан, катарактаннан, макулодистрофияннан. Кадерачу сүрінден ағам састахджан. Карахтарымыл тәвіт кіржағастар біраз кадерин істен ошаракка үтіргі анжи бағылары. Чугас сатар нехилек тәттен кітары кәлен састырдаттан ошаракты лорачылар бағылар. Бүгін бұл поликлиниканың кәттен ұлыста қалақы құрыттығыт. Барамыз бұл жерді әмін әйтші әбеттен әргелді. Ота бұл көріттар мұны кәлін көрілерін әға сөй көріп тағыны ұл жердінен деревнелерге бұрыларға да жебіттер. Күржаға сөнірге қарақтыры әмәлті әбі дөнір әлбәқтер. Сағырда қайы арағынай тоқпы таққын ер бұлларына қайықпытынай. Оны ұтта кәлінлер көрбіттерге әр шөй бәті көрілері біт. Карак браха орион кинигер 2 күн кеха ғасқа жері ғырғақтыры көрі, онтан 6-15 күнігер сырдақ бүйелігер күн ағары үледеға. Аял мұлы көтін Петр Гунов сақы тәжбейденеті ұсалдан. Республикаға масавай спорду сайынларыға тұғыламыд стратегическай сессия болы. Сүрін болғымта оғы спордуғар ұрылына сессия кітті лақтыра спордынан жарықтаныға ұслобияна лоқтур немалары жүлесілер. Оттан бұл аннамы түлі 2-тіңінші 30 сылға дере олыққы керектәк. Масавай спорду оғы спордын жонғы теддеге қайысқалары ембереллері надалақ. Беги коробитен бу общественный тарелтелер, активно дюгулер общественный тарелтелер бу проектной салаига управления чин шепшаргына үлеливит олгынан баран келдер ийлер кадилер бияха сокаме булу диханыгын. Жокускайга бөдөн күрөктөгүлөргө мейстери спортсмендер честиттер. Ол курдук Болгарияга болан аспыт 6-14 карактах добакка хамандадан бастырген андайды чемпионатыгар сахасереттен 5 спортсмен кыттыбыта, оноха 2 көрүнгө Эржонго Россия хамандада бастан жакталлар 2 сместен алан тураллар. Отан Сочига нучу добатыгар Россия чемпионатыгар наротар экертларна гроссмейстер Николай Стручков блиц онна классической программаларга кыгыл көмесметайлер албыта, түрген программаға наротар экертларна гроссмейстер Гаврил Колесов әме басты кеместі болары жақталларға спорт мастера Тунара Федорова блицка үрін көмесметайлі ылыры хетеспеттіра. Маны тағынан Нижний Новгородка 100 километри сүйрігі Россия чемпионаты болан тұрар, маны саха кіргіттіра Надежда Бут кыгыл көмес, онна Изабелла Борисова баронцы мәтәлі ылыры хетеспеттіра. Бастыңдарға хатчының бремені онна бедімстуен ағарадаларын тұттардылар. Нижний Новгородка чемпионат России болды 100 километрге. Онна баставдым, күріктегевдер перед стартым наға долгы бұдым. Тренерім әпті білімген, только тұлығы нара нада бейатын тұтылықтақ дейді. Кубок России болан асты. Онна 140-таққа бе добачыттар бұд Николай Гуляев, Матриана Наговицына, онна кім Даяна Алексеева кыл кіміз бәдәрі болдыр. Чемпионаттырға үрдәқ Россия барымындықтардың үрдәқ күштәқ добачыттыр күтіндылар. Конкуренция үрдәқ күштәқ, онан бе сақайрын добачыттыр күтті бұдың бен сетеке ляғына дағабын. Бүгінгі соның мүтетеннек, бары дөне бағарабын, әтәңге болың.